пьесаны куйырға теләк бірінші спектакльді қойғанда келді, одан бала сақты сығарғанда. Актердардан сығыптыр келген бұл фікір. Һәм дә яшьтәр өсөн эшләүсе театр буларак, бына ошо пьеса булуы мөмкин дигән фикер килгәндер инде. Шунан нисектер уйлап, тәкъдим яһап, был тәкъдим шулай хуплау тапкас, был ышаныс арта төште һәм без ниндәйдер теге русча әйткәндә до востребования был эште калдырдык. Ромео и Джульеттага килгәндә ысынлап та бик күп куелган әсәр, уның турала күпме китаптарда, ниндәйдер исследованияларда үткәрелгән бит инде. Бер яктан классик әсәр буларак, тапалган классик әсәр буларак куйырга теге куйһаң бит инде ниндәйдер яңалык барыбыр үҙең эҙләйең. Һәм шул яктан куркыу түгел инде ул, ниндәйдер теге шик бар инде. Мин нимәлер яңы бер фекер я булмаһа үҙемә кызыклы әлеге вакытта смысловой нагрузка таба алырмын микән, юк микән дип уйлайһың бит инде. Шул яһәттән ниндәйдер шик бар ине, ләкин шик булуга карамастан классик әсәре Шекспир бит инде ошондай әсәрҙәр менән эшләп карагы килә. Әлбиттә, сөнки бында теге яшерен батырын юк, һәрбер режиссер миңа калһа үҙ вакытында Шекспирҙың Гамлетын куйырга теләй һәм һәйбәт драматургия менән эшләү ул режиссерҙарға ла, актерҙарға ла һәм гомумән театр өсөн бик кәрәкле әйбер дип мин һанайым. Сөнки һәйбәт драматургия менән шунда ниндәйдер обобщенный образдар менән эшләү еш татымай. Беҙгә һәм шулай уҡ Ромео и Джульетта бит инде ул барыбер актердар яғынан ниндәйҙер йәштәренә бәйле. Сөнки белеүебеҙсә бит инде йәштәр күберәк был пьесала, уларҙың тарихы асыла бит инде. Шул йәһәттән ысынлап та актердарҙың да был пьесала йәш булыуҙары миңә калһа инде әлеге куйылышымда бик мөһим. Икенсе ниндәйҙер решениялар булып, унда Ромео и Джульеттаны оло йәштәге актердарҙы алып та эшләү булалыр, ләкин мына был театрда, йәштәр театрында ниндәйҙер йәштәр өсөн спектакль эшләргә эшләү теләге тыуҙы миндә. Шулай уҡ әлеге көндә нисек был пьеса актуальмы, актуаль түгелме, был йәһәттән әлбиттә классиктың гел актуаль булып калыуы булһа, икенсе яктан беҙҙең осраҡта бында беҙ бит инде бер йыл элегерәк был һөйләшеүҙәрҙе алып барҙык һәм әлбиттә ваҡыт үтә, ниндәйҙер донъяла хәлдәр булып, донъя үҙгәрә һәм был йәһәттән нығыраҡ актуальләшеп китеүе, хатта нисектер аптыратты тип әйтергә мөмкин микән, шулайыраҡ булып китеүҙәре. Сөнки бында бит инде иң беренсе йәһәттә ике ырыу араһында шундай ыҙғыш бара, ул бөтмәй, нимәнән башланыуы аңлашылмай, нимә менән бөтөрө лә аңлап булмай. Һәм мөхәббәт, әлбиттә, кеше яратырға тейеш, кешенең иң шундай ниндәйҙер миссияһы инде, ул диндә лә бик күп был турала әйтелә, кеше кешене яратырға тейеш. Ул теге ниндәйҙер ир менән ҡатын араһындағы мөнәсәбәт түгел, ул ғөмүмән кеше кешене яратырға тейеш, кеше кешене нисектер уның бәлки ҡайса ҡапма ҡаршы фекеренә ҡолаҡ һалырға тейеш һәм
шул яһәттән генә ниндәйдер миңа калһа гармония һәм кеше менән кеше араһындагы мөнәсәбәт икенсе ниндәйдер уровеньга күсеү мөмкин. Әҫәр ул гел актуаль булып кала, сөнки кеше, иң беренсе кеше үҙе кеше менән кеше араһындағы мөнәсәбәттә үҙгәрмәгән. Шул уҡ проблемалар, шул уҡ уның ниндәйҙер хыялдары, үҙендә соҡоноуҙары, кеше менән кешегә ниндәйҙер проблемалары һәм башҡалар. Бына был йәһәттән ысынлап та классиктың үҙгәрмәүе, гел актуаль булып ҡалыуы бер яҡтан ыңғай хәл булһа, икенсе яҡтан кешенең үҙгәрмәүе ул ҡыҙғаныс инде. Донъяны үҙгәртеү тип әйтмәҫ инем, сөнки был йәһәттән шундай даһи режиссерҙар ҙа, шул уҡ Шекспир үҙе лә был хаҡта яҙған һәм быға тиклем үҙгәртмәгәс, үҙгәрмәҫ тә инде ул. Сөнки был хаҡта, әлбиттә, шулай уҡ бик күп ниндәйҙер эҙләнеүҙәр, фәлсәфи ниндәйҙер хеҙмәттәр бар бит инде, һәм бөтәһе лә кешелек үҙе лә уйлайҙыр инде, ниндәйҙер ошондай ваҡиғалар булһа, ҡасан ғөмүмән кешелек үҙгәрер. Һәм был йәһәттән әҙәбиәт, сәнғәт кешене үҙгәртә алмаясаҡ. Әлбиттә, быны теге признать нужно, бында юҡ ниндәйҙер теге иллюзия бында юҡ. Ләкин кеше сәнғәтһеҙ дә йәшәй алмай. Миңә ҡалһа, тәрбиәлә алмай ул кешене. Ул күрһәтә ала ниндәйҙер проблемаларға, я булмаһа уны киреһенсә күпертеп күрһәтеү мөмкин бит инде. Ләкин тәрбиә яғына килгәндә, белмәйем, ул нимә булырға тейеш, сөнки кеше барыбер театрға, вәғәз тыңларға, нисектер, әлбиттә, бына ошолай итеп эшләгеҙ генә тигән тамашаға килмәй тип уйлайым мин. Яңынан яңа үҙеңә ҡарарға, һәр быуын үҙенә ҡарай һәм тағы ла шул риторик һорауҙар бирә. Әлбиттә, аңлаған кеше, олораҡ кешеләр был һорауҙарға яуап булмауын да аңлайҙар. Кемдер, бәлки, нисектер яуап алмаһа ла ниндәйҙер яңы, я булмаһа теге ҡапма-ҡаршы уйҙарға быны һине был тамаша алып килер тип, бәлки, шуны уйлап киләлер, белмәйем. Ләкин сәнғәт, миңә ҡалһа, ул кешегә кәрәк, кеше уның менән әле бер ниндәй ҙә мәктәп, театр булмағанда бит инде башлаған, шул ниндәйҙер таштарҙа рәссам төшөрә башлаған бит инде, был бит инде рәссам, шулай уҡ. Сәнғәттең ул ниндәйҙер бер яҡтан актуаль булып ҡалыуы, шул уҡ ваҡытта вне времени булыуы кәрәктерҙер ул. Был тамаша миңә ҡалһа мөхәббәт тураһында, Ромео и Джульеттаның мөхәббәте хаҡында түгел улар бит. Миңә мына Шекспирҙың был пьесаһында нимә оҡшаны, ул барыбер ир менән ҡатын араһында, был йәштәрҙең араһындағы мөхәббәт тураһында әйтмәй. Ул ниндәйҙер гуманист булараҡ кешене кеше яраттырға тейеш тигән тураһында әйтергә теләй һымаҡ миңә. Сөнки бында бит инде аңлашыла, Ромео менән Джульетта улар
бер-береһен яраталар һәм яратасаҡтар. Был пьеса буйынса бирелә. Бар тағы Монтекки менән Капулеттилар. Уларҙың ыҙғышы һәм бына улар бер-береһен дуҫлашыу түгел, кеше бит инде үҙенә төрлө сәбәп таба ала икенсе кешегә нәфрәт менән ҡарарға. Шуға ла беҙ был спектаклдә башта уйлағайныҡ, уларҙың, Монтекки менән Капулеттиларҙың нәфрәтенең сәбәбен эҙләүҙә. Шунан мен уйланым инде, ул сәбәптең теге ниндәйҙер точный булыуы кәрәк түгел. Сөнки һәр беребеҙ ниндәйҙер кешегә ҡарата сәбәп таба алабыҙ, уға нәфрәт менән ҡарарға. Яратыу менән ҡарау түгел, нәҡ нәфрәт менән. Бына яратырға килгәндә беҙгә сәбәптәр эҙләргә күберәк кәрәк был кешене. Бына нәфрәт менән ҡарау өсөн беҙгә был ваҡытта сәбәптәр әҙерәк кәрәк. Беҙгә бер сәбәптә етә кешене ғүмер буйы мәҫәлән яратмаҫҡа, йә булмаһа уның менән һөйләшмәҫкә. Бына шул йәһәттән был пьеса шуның шул ысынлап та кешене кеше яратырға тейеш, ихтирам итергә тейеш хаҡында. Әлбиттә, ул теге ниндәйҙер мен театр бер нимәне лә үҙгәртә алмай тиһәм дә, но шулай да уның Шекспирҙың был пьесаһында әлбиттә ул тәрбиә уй яҡтан түгел, ул күберәк уның теләге шулай булһын ине тигән. Әлбиттә, Шекспир бит инде аңлай, уның пьесаһын яҙып, мына шулай итеп бөтәһе лә уйлап алып китте тип, ул әлбиттә уны булай булмауын аңлай. Ләкин ҡасандыр бәлки Чеховтың гел шулай бар бит инде. 100-200 йылдан һуң бәлки шундайыраҡ берәй нимә булыр тигән. Мен ҡалһа, мына шулай итеп Шекспирҙа уйлаған, ләкин 400-450 йыл үтеп китте, бер нимә лә үҙгәрмәне, ләкин беҙ һаман да шундайыраҡ теләк менән йәшәйбеҙ. Ҡасандыр 100-200 йә булмаһа 1000 йылдан һуң нимәлер глобаль рәүештә үҙгәрер. Көтәбеҙ һәм бәлки шул көтөү беҙҙе кеше булараҡ һаман да йәшәтәлер. Шул өмөт булмаһа, бигерәк аяныслы булыр ине беҙҙең кешеләрҙең тормошо. Уны әлбиттә белеп булмай, сөнки бында иртәгә нимә тураһында нисек үҙгәрер донъя белеп булмай. Һәм 30 йылдан фаразлау әлбиттә бик ҡыйын. Әлбиттә, режиссерҙар яңынан яңы үҙҙәренең ҡуйған әҫәрҙәренә йылдар үтеү менән ҡайталар, һәм был шундай ғәҙәти күренеш. Мин уйлауымса, бындайҙа минең тарихымда булыуы мөмкин, ләкин ул ваҡытта ысынлап та шул ваҡыттағы ниндәйҙер минең үҙгәрештәр, донъяви үҙгәрештәр менән хәл итергә тура киләсәк. Бәлки, белмәйем, ул ваҡытта Ромео менән Джульетт, ҡарт әбей менән бабай булып, тағы берәй решение булыр. Уны ысынлап та 30 йылдан һәм спектакльдә башланыр алдынан түгел, премьера үткәс сөйләшергә тура килер, дөрөҫөрәк булыр. Әлбиттә, коррективалар булды был пьесаны эшләгәндә, был спектакльдә эшләгәндә, сөнки беҙ бит инде башта ниндәйҙер һөйләшеү генә алып бараң. Шунан ваҡыт тығыҙлашҡан һайын һин был пьеса тураһында күберәк уйлай башлайың инде. Ул ваҡыттағы бына шул нәҡ һин уйлаған ваҡытта был пьесаның тураһында, бына бөгөн мәҫәлән уйлайың, иртәгә ниндәйҙер хәл ваҡиға килеп сыҡты донъяла, һәм һинең пьесаң йә үҙенән үҙе актуалләшә нығыраҡ, йә булмаһа ул киреһенсә ниндәйҙер әһәмиәтен юғалта. Мин әле ҡарайым теге ҡайһы бер спектаклдәр, кемдер шундай нисектер ғорурлыҡ менән хатта әйтә, бына беҙҙең пьеса
лағы күтәргән проблемалар нисектер хәзер яңы краскалар ман уйнап китте. Миңа калса был постановщиктарның нисек әйтергә заслугаһы түгел һәм киресенчә уның менән әдрәк был хакта оялырга кирәк, чөнки ул кызганыч булырга тиеш. Пьесаны алганда без бит инде бына шулай дөнья үзгәреп китүен фаразламанык һәм менә әле шулай килеп сыкты һәм белмәйм, миңа кызганыч, мәсәлән, кемдер әйтһә, бына нисек актуаль хәзер был пьеса. Бөтенләй уларды күрмәнем дип әйтә алмайм, мин киресенчә карайм, гел пьесага, спектакльдә куярга әзерләнгәндә мин гел карайм. Киноларды ла, унан теге куркмайм. Һәм был яһәттән бүренән куркһаң, урманга йөрмә дигән һымак. Әлбиттә, эшләргә туры килә, күрделәрме кешеләр, тамашасылар, күрмәнеләрме, сагыштырасактармы, һинең якка плюс куялармы, я булмаһа һинән алда куелган спектакльләргә, киноларга плюс куялармы. Был яһәттән бит публичный безнең профессия, ул ниндәйдер тәнкыйть һүзләренә лә дусар булуы мөмкин. Шуга нисек күнегәбез инде правила игры безнең профессияның. Кемдекеләр яхшырак килеп сыга, кемдекеләр икенче вакытта һинеке яхшырак килеп сыгырга мөмкин. Был шундай табигый процесс, театрда ла, спектакльдәрдә ла һәм барыбер һин шундай ниндәйдер ярышта яшәйң, әлбиттә, шул канон образдарын дип әйтәбез, һин я булмаһа бөтенләй икенче якка китәң, уларды кабатламас өчен, я булмаһа киресенчә шундай шул юлдан барып эшләһәң, һин уларның ниндәйдер күтәргән кимәлгә, планкага ынтылып барып итәргә тырышаң бит инде. Ләкин бында тагы ла бар, кем Шекспирды укыган, мәсәлән, үзе первоисточникты тәрҗемәле булһа ла, ул барыбер үзенең Ромео Джульеттаһын күз алдына килтерә. Ул бөтенләй бер фильмда, бер спектакльдә уны кәүдәлә ала алмай кебек булырга мөмкин. Һәм уларга шундай канон булып Шекспирдың тексты гына кала ала. Шул яһәттән һәрбер кеше төрлесе һәм театрдарда шуга төрле, спектакльләрдә төрле, киноларда бик күп, шуга кемгә нимә охшай, был яһәттән тик яхшы гына уларның төрле булуы. Әлбиттә, куйһындар, куясактар һәм был бик матур шундай тарих Шекспир менән язылган, тагы елдарда, бу аттарда кабатланып килһен.